بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Вакъфу абулев чияс жинца кьола бугеб шартӀ баян гьабичӀонанани, тӀаса-масаго тананани, гьелъул хӀукму щиб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, вакъфу абулев чияс кьолеб шартӀалъ шаргӀалде дандеккунгутӀи гьабулеб бугонани, мадраса вакъфу абулеб буго ас, гъора жанир чӀолел чагӀи гъораса нахъе гьариялъул шартӀалдайин абун, чӀунгутӀиялъул шартӀалдайин абун, гьеб мехалъ гьеб шартӀ бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана чара гьечӀолъи гьечӀеб хӀалалъ абураб жоялдаса гъоркьа бахъанин абун гьеб жо, гъов арендалъе тӀоцебе босулев горев тӀокӀав чи ватичӀонанани, вакъфу абулев чияс шартӀги абун букӀана, жинца гьаб вакъфу абураб жо арендалъе цо соналдаса цӀикӀкӀун цо чиясухъе кьогейин абун. Гьеб мехалъ цо соналъ жинца арендалъе босарав чи горонани, хадусеб соналъ ватулев гьечӀонани, яги гӀелму тӀалаб абулев чи цо соналдаса цӀикӀкӀун гъова чӀогейин абун мадрасалда гьединан вакъфу абун кьунанани мадраса, гъов горонани кӀиабилеб соналъ ватичӀонани, гьесул шартӀ тӀаса-масаго толин абун. Гьединго нехеца цӀалана грамматикаялъул, дица гьаб жо вакъфу абуна дир лъималазе, гьединго дир лъималазул лъималазейин абун гьагъаб бугеб وأولاد أولادي абураб вав хӀарф, гьеб букӀунин абун бащалъи гьабиялъе бугеб хӀарфлъун. Амма суммаги фаги гьеб кӀиябго хӀарф букӀунин абун очередалъе жиб букӀунеблъун. Гьеб горебги нехеца грамматикаялъул цебесеб дарсида жиб цӀалун араб. Гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, дица гьаб жо дир лъималазе вакъфу абуна, цинги дир мавлаясе вакъфу абунайин абунха, гьеб мавла абураб жоялъ щвей гьабулин абун, жинца тархъарав чиясдеги, гьединго жив тархъарав лагъасдеги. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه: حيث أجمل الواقف شرطه اتبع فيه العرف المطرد في زمانه لأنه بمنزلة شرطه. КантӀизари бугила гьабин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. Вакъфу абулев чияс жинца кьолеб шартӀ мугьмалго тӀаса-масаго тананани, ай баян гьабичӀонанани, мисалалъе босун, дица абулеб буго, дица гьаб жо вакъфу абуна дир хварав инсул хобалда тӀад Къуръан цӀалулев чиясе абун. Щиб Къуръаналдасан цӀалулеб абун дица баян гьабичӀонанани, кигӀансеб къадар гъоб цӀализе бугеб, яги щиб сурат гъоб цӀализе бугеб абун баян гьабичӀонанани, гьеб мехалъ гъов вакъфу гьабурав чиясул заманалда гӀадат бихьараб жоялда нахъвилълъунила. КигӀансеб къадар цӀалун яги щиб сурат цӀалун гӀадат бихьун батананиги, гьелеб гӀадаталда нахърилълъинила, щегорехи гьеб бугела гӀадат гъов вакъфу абулев чияс кьолеб шартӀалъул бакӀалда букӀунеб жо. ЭхигӀоло вакъфу абулев чияс жинца кьола бугеб шартӀ баян гьабичӀонанани, гъосул заманалда гӀадат бихьараб гӀадаталда нахърилълъунила. ثم ما كان أقرب إلى مقاصد الواقفين كما يدل عليه كلامهم. Цингийила, гъосул заманалда гӀадат бихьун гьечӀонани, дица гьаб жо дир инсул хобалда тӀад Къуръан цӀалулев чиясе вакъфу абунайин абунха, гъос щиб сура абун яги кигӀансеб къадар абун баян гьабичӀонанани, ГӀадатги бихьун гьечӀонани, гьеб мехалъ нахъе лъунеб жо букӀунила вакъфу абулел чагӀазул къасдалде гӀагараб жоялда. Щиб къасд, щиб ният гъодинан вакъфу абулел чагӀазул букӀунеб абун, гьелда нахърилълъунил, цӀехела вакъфу абулел чагӀазде, нужер щиб ният букӀунеб гъодинан инсул хобалда тӀад хварав Къуръан цӀалулев чиясе дица гьаб жо вакъфу абунайин абунха. Гьелда нахърилълъинила, гьелда нахърилълъинин абун, гьелде тӀоритӀел гьабулеб гӀадинан, гӀалимзабазул калам рагӀиялъ, ай гъодинан гӀадат бихьун гьечӀонани, вакъфу абулев чияс жинца лъола бугеб шартӀ баян гьабичӀеб мехалъ, цинги гъо вакъфу абулел чагӀазул ниятазде бищун гӀагараб жоялде нахърилълъинин абун, гьелде тӀоритӀел гьабулеб гӀадинанила гӀалимзабазул калам рагӀиялъ. ومن ثم امتنع في السقاية المسبلة على الطرق غير الشرب ونقل الماء منها ولو للشرب. Эхие гӀолойила, ай нехеца гьабсагӀат бицараб жоялъе гӀоло. Нехеца гьабсагӀат цӀалана, вакъфу абулев чияс жиндир шартӀ баян гьабичӀонани, гъосул заманалда гӀадатги бихьун гьечӀонани, гъодинан жиндир инсул хобалда тӀад Къуръан цӀалулев чиясе дица гьаб жо вакъфу абунайин абунха, гӀадатги бихьун гьечӀонани, щиб жо цӀалун абун, гьеб мехалъ нехеца абуна, вакъфу абулел чагӀазул къасдалде цӀикӀкӀун гӀагараб жоялде нахърилълъинин абун. Эхие гӀолойила, вакъфу гьабурал лъим гьекъолел бакӀал ругонани, ай нухаре жал вакъфу гьабурал нухаса унел чагӀазе, жиб баянги гьабун гьечӀонани, щибизе абун вакъфу гьабун бугеб гъоб, лъим гьекъезейищ яги чурулъи тӀаса инабизейищ абун, щибниги жоялъе абун баян гьабун гьечӀонанани, гьеб мехалъ лъим гьекъезе гореб, лъим цоги бакӀалде баччи букӀа гьекъезе бугонанигицин, гьединаб жо гьабизе нахъе чӀвалил, цохӀо гьекъезе горонани гъоб бегьуларил. Ай, мисалалъе босун, нуха руго лъим гьекъолеб бакӀал. Гьагъал баян гьабун гьечӀо вакъфу гьабулев чияс щибизе гъо вакъфу гьабун вугел абун. Ай, гъоб нуха ругел чагӀазе вакъфу гьабураб гъо гьекъолел лъимаздалъун цо жо гьабун гӀадат бихьунги гьечӀонанани, гьеб мехалъ лъим гьекъезе хутӀун хутӀарабщинаб жо гьабизе нахъе чӀвараб бугила. Гьагъабса лъим цоги бакӀалдеги босун гьекъезе бугонанигицин бегьуларил. وبحث بعضهم حرمة نحو بصاق وغسل وسخ في ماء مطرة المسجد وإن كثر. ГӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунила, хӀацӀуялда рехиараб тузе хӀарамаб бугин абун, гьединго чурихьи чуризеги хӀарамаб бугин абун, машкӀидалда бугеб лъим жаниб бугеб жоялде жанибе, кигӀан гӀемераб гьеб лъим бугонанигицин, гьениб чурихьи чуризеги гьениб жаниб, гьениб жанибе хӀацӀу тузеги хӀарамаб бугин абун, гӀалимзабазул цояс бахӀс гьабунила. وسئل العلامة الطنباداوي عن الجواب والجرار التي عند المساجد فيها الماء إذا لم يعلم أنها موقوفة للشرب. Жинда гӀемераб жо лъалев, ат-ТӀамбадавию абулев гӀалимчиясда цӀеханила, лъим жаниб букӀунеб бочкабаздасанги, гьединго кувшиназдасанги, ай парччабаздасанги, машкӀидалда аскӀор ругел жаниб лъимги жодода бугеб. Гьел жал лъим гьекъезейищ абун вакъфу гьабун рукӀин лъаларел. أو الوضوء أو الغسل الواجب أو المسنون أو غسل النجاسة. Гьединго гъол кувшиналги, гъол бочкабиги жаниб лъим бугел, машкӀидалда аскӀор жал ругел, гъол вакъфу гьабун рукӀин лъалел гьечӀо, гьекъезейищ вакъфу гьабурал рукӀин, яги каки чуризейищ вакъфу гьабурал рукӀин, яги тӀадаб, яги суннатаб черх чуризейищ жал вакъфу гьабун ругел, яги нажасаб жо чуризейищ жал вакъфу гьабун ругел абун лъачӀонанани, гьелъул щиб хӀукму букӀунебин абун, ТӀамбадавию абулев гӀалимчиясда цӀеханила. فأجاب أنه إذا دلت قرينة على أن الماء موضوع لتعميم الانتفاع جاز جميع ما ذكر من الشرب وغسل النجاسة وغسل الجنابة وغيرها. Гъов ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс жаваб гьабунила, цо гӀаламат, знакалъ тӀоритӀел гьабунананийила, гъол кувшиназдаги гъол бочкабазда жаниб бугеб лъин жиб лъураб букӀин, гӀаммаб куцалъ пайда босиялъе лъураб букӀиналде тӀоритӀел гьабулеб цо знак, гӀаламат бугонанийила, нехеца рехсарабщинаб жо бегьулин абулеб буго ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс, ай гьекъезеги, фаризаяб черх чуризеги, нажасаб жо чуризеги, гьединго загьирияб цогидал чурухъалаби чуризеги бегьулин абулеб буго ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс, цо гӀаламат, знакалъ тӀоритӀел гьабулеб бугонани, гьагъал кувшиназда жаниб бугеб лъин, гьединго гъол бочкабазда жаниб бугеб лъин жиб лъураб букӀин гӀаммаб куцалъ пайда босиялъе. Гьеб мехалъ рехсарабщинаб жо гьабизе бегьулин абунила ТӀамбадавию абулев гӀалимчияс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, вакъфу гьабураб жо жиб вакъфу гьабураб куцалда хӀалтӀизабизе, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.